Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Merhaba. barbeküyü anlatacağız. Gene ustalarımız aynı. Fayanslarımızı yapan ustalarımız Dinçer ve Rıfat, iki kardeş. Evet. Evet, şimdi size barbeküyü zaten bana mesaj atmışsınız. Abla barbeküyü de paylaş mutlaka diye. Barbekü. İsmini de beceremiyorum. Barbekü. Evet. Şimdi bu nedir? Gazlı beton. Evet. Yutong. Yutong, gazlı beton. Bunları alıyoruz ölçüsüne göre. Bunlar 60'a kaç bunların ölçüleri? 25. 60'a 25, evet. Şimdilik evet, biz önce zemin hazırlamıştık hatırlıyorsanız. Zemin kurudu, bitti. Şimdi bu yutongları yerleştiriyoruz. Muğla bacası yapacak sizlere. Hem Muğla bacasını da görün. Muğla bacası biliyorsunuz çok meşhurdur. Çok güzel Muğla bacası da yapar. Bitmiş halinde göreceksiniz. Bunun içinin derinliğini ben el yapımı istedim. Özellikle derin olsun istedim. Normalde standart barbekülerde iç derinlik 45-50 santim civarı oluyor. Bu 60 santim en az. Daha güzel yanması için. Beton attık. Bu tablo kısmını beton yaptık. Şuraya. Bunların sonra içine ateş tuğlası döşenecek. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşama aşama anlatmaya devam edeceğim sizlere. Evet, şimdi baca kısmına geldik. Bacamızı yapıyoruz. Muğla bacası. Şimdi ateş tuğlalarını döşüyoruz içine. Şuralarda boşluk bırakıyoruz. Izgaraları koyabilmemiz için. Mangal bizsiz yenmez ha. Evet. Ustasız yenmez mangal. Ustasız yenmez. Sıvamızı yapıyoruz. Evet. Döşemelerimiz bitti. Ateş tuğlalarımız döşendi. Dekor taşlarımız. Ne deniyor taşlara? Kiremit mi? Ne? Bisküvi tuğla, dekoratif tuğla. Bisküvi tuğlası. Dekoratif tuğla. Dekoratif tuğla. Ha. Evet, onlar da
döşendi. Sıvası yapılıyor şu an. Yerlere fayansları döşenecek. Sonra bir boyası kalıyor değil mi? Usta bitiyor. Ha? Evet. Güzel oldu. Ben yaparım da güzel olmaz. Evet. Al. Biz beyaz boyayacağız. Doğal olsun istiyorum. Öyle taş falan döşemek isterseniz taş da döşersiniz. Patlatma taş falan döşüyorlar. Ben öyle istemiyorum. Ben beyaz. Badana. Sade. Değil mi? Sade aynen. Beyaz boy. Sus kızım. Sus. En azından kirlendi mi boyarım. Bittiği zaman da şöyle güzel bir çekeceğim resmini size tamamen. Kendi babasını sersin. Geçecek, 6 saat öyle gidecek adam babasının yanında duruyor. Evet. Şimdi bir badana kaldı. Bir şuranın mermeri kaldı değil mi? Şuraya. Mermeri konacak. Derzi kaldı. Bitiyor. Güzel oldu. Hani barbekü gibi barbekü oldu.